Ada bibinian nang mangidam muar malihat laki. Ada jua. Bila laki kadada, mauk mencari. Mana lawasnya kada datang, mana, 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 mana. Manangis-nangis minta teleponakan. Lakasi bulik, lakasi bulik. Kena bila laki bulik, sarikinya pulang. Ada bibinian mangidam nang kaya itu. Mangalihi banar nang kaya ini. Ada jua mangidam nang tangah malam handak makan napa-napakah. Tangah malam. Ada lah ja tangah malam ni urang bajual anu, bajual gangan sop daging. Tangah malam. Di mana ada urang bajual sop daging? Jarang-jarang ada, mun di kota ni kok kurang labih. Mungkin ada warung nang 24 jam. Coba kami di kampung. Ka mana mancari sop daging tangah malam? Kada ditukarakan, amuk, menangis. Han, uyuhnya lah, macam-macam. Ada lagi bibinian nang mangidam nang makan babi. Bujuran, ini urang nang batakun hukumnya wan ulun. Kaluarga inya. Boleh lah guru, jar, urang rahatan batianan tu makan babi. Masuk lah guru ja bab darurat. Jar ulun kada. Kada masuk darurat. Tapi guru ai ja urang mangidam ni mun kada dipenuhi kahandaknya, kena anaknya baliuran. Ulun sahuti ai, jar ulun kakanak halus tu dasarnya baliuran, nya tuha ampih ai. Itu. Kada kawa jar ulun, kada masuk alasan balum. Orang mangidam dibolehkan makan babi, kada masuk alasan. Kada kawa. Lalu ulun berikan pandangan. Yang paling ulun khawatirkan, jar ulun, nang paling ulun khawatirkan, kalau kabulujuran inya mangidam makan babi, berarti itu kakanak nang di dalam parut ini bakahandak makan babi. Sedangkan babi itu diharamkan dalam Islam. Takutnya pas babi itu dimakan rahatan batianan, timbul-timbul gennya itu melekat pada diri si bayi. Pas bayi tadi, entah misalnya rupaan nang kaya babi, atau kalakuan nang kaya babi. Kalau kalakuan kaya babi, wah, parah pian. Kaya apa kalakuan kaya babi? Babi itu paling katuju badiam di tempat nang kotor-kotor. Di padang licak, di pecirinan, katuju tu babi menyedot di situ. Baudak di lumpur, itu katujuan babi. Khawatirnya kalau gen itu jadi, lahir anak ini, maka anak ini pun kada senang dengan kebersihan. Hidupnya katuju nang kotor-kotor. Yang lebih parah lagi apa? Babi itu memiliki nafsu makan yang berlebihan. Apa aja dicucurnya, apa haja dimakannya. Tahi gin inya handak makan, makannya. Babi tu. Khawatir amunnya kalakuannya tu kaya babi kaya apa? Pamakannya kaya babi kaya apa? Ada yang lebih parah lagi, nafsu seksnya babi itu berlebihan. Kadang-kadang babi itu umanya ni nah, abahnya tu kadada lagi, timbul umanya batianan, umanya babi. Siapa nang mahamili? Anak-anaknya nah halus-halus tu nah. Itu manunggang umanya. Busiah pang, itu tu melekat pada diri si anak tadi. Harau kuitan nang dizinahinya. Harau mintuha nang ditunggangnya. Harau dangsanak nang dihantamnya. Kaya itu tu babi. Nah, itu tu paling bahaya banar. Ya, alhamdulillah, mbah inya batakun itu tadi kada jadi. Kada jadi handak makan babi. Bubungulan dalam hati ulun bamakan babi nang apa? Mangidam handak makan babi. Makanya mangidam tu bibinian ai sasadangnya haja. Jangan tapi mauk pian. Nah, nyaman-nyaman haja mangidam tu, anu, mangidam ja handak batamuan Guru Yanor, ayuha. Nyaman haja ditamui, ya kalo. Ulun rancak kaya itu aja nang bibinian batianan tu, anu guru ai jar, anu handak batamuan pian ja, mangidam, tamimpi-mimpi sudah ja, oh, ma aleh jar ulun. Maka bapandir bahujung, anu pusutakan guru ai di parut ai jar. Uma, hel nih lapah banar ngini. Kada ulun mamusutakan, kada. Ulun lah mamusatakan ini. Bapusut bibini urang. Ya Allah. لطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Yang ketiga daripada adabul muta'allim, adab seorang pelajar atau penuntut ilmu. Adab terhadap kawan sama-sama belajar, yaitu hendaklah ia menghormati kepada kawannya serta kasih mengasihi terhadap mereka, dan janganlah menghina atau memperolok kepada kawan yang kurang kepandaiannya. Boleh jadi dia lebih pandai di kemudian harinya. Adab kita sebagai pelajar kepada kawan, kawan nang sesama kita belajar. Di antara hikmah orang belajar itu bakawan, supaya ada bukti, ada saksi bahwa kita pernah belajar dengan guru fulan, guru fulan, guru fulan. Tu kawanku si anu, si anu. Itu jadi saksi tu. Di mana jar sidin tu sakulah jar? Di anu. Oh, siapa kawannya jar? Lalu kawan ini menjadi saksi namanya. Nah, ketika kita belajar, kita memiliki kawan, maka ini ada adab kepada kawan sesama kita. Yaitu adabnya, kata beliau, menghormati kepada si kawan tersebut serta kasih mengasihi terhadap mereka. Lawan kakawanan itu kita hormati, kita kasih sayangi. Amun pernah tu lah hidup merasaakan sekolah di pondok pesantren, nah utamanya nih, itu biasanya kita lawan kakawanan tu rami babagi-bagi. Rami babagi-bagi. Bila kuitan datang membawakan oleh-oleh, membawakan kikiriman nih mulai kampung. Nah, itu lawan kakawanan kita kasih mengasihi, babagi-bagi. Ni kuitan membawakan mandai tiwadak misalnya. Di pondok ngalih cari mandai. Iwak karing, tiwak karing langganan. Nah, ini kuitan membawakan mandai tiwadak. Kita babagi di asrama tu makan babagi karena dasar kasih sayang. Ulun tu rajin ada bisi kakawanan dari arah anu situ nah, arah Takisung ke arah Batakan. Pokoknya buhannya tu pinggir pantai badiaman. Bubuhannya nang di pinggir pantai. Itu kena bilanya bulikan, bulikan ke kampungnya, buhannya ni membawa abon. Ada abon rabuk. Abon tu rabuk lah. Abon dari iwak-iwak laut. Nah, kena dibagi-baginya di dalam asrama ni. Bah, nyaman banar makan, maubah-ubah liur tuh. Nah, kaya itu lagi pondok tuh, masya Allah, merasakan banar kasih sayang kakawanan tuh. Bila kita rahatan banyak baduit, kita nang mentraktir kawan. Bilanya kita rahatan pina KO duit nih, kawan nang mentraktir kita. Karena ada dasar kasih sayang. Dan janganlah menghina, kawan jangan dihina, atau memperolok, mahuhulut, maulu-ulu jar bahasa kita. Lawan kawan nang kurang kapandaiannya. Nya kawan ni kada barataan pintar pang. Ada nang kada pandapatan. Tuhuk guru menjelaskan, dija paham. Takana tadiri, tidak tahukum. Kawan nang kurang kapandaiannya jangan dihuhulut. Kanapa maka jangan dihuhulut? Boleh jadi, jar sidin, dia lebih pandai di kemudian harinya. Nang lagi sakulah bungul, belum tentu kainanya bungul. Bisa jadi lagi sakulah bungul, pas lulus sakulah inya nang paalimnya. Bisa. Apalagi ini ilmu agama. Ilmu agama itu bukan diukur berdasarkan kepandaian dan kepintaran kita. Ilmu agama itu kadang-kadang bisa rahatan sekolah pina bungul, baya lulus sekolah inya nang paalimnya. Karena ilmu agama ukurannya bukan kepintaran. Ilmu agama itu ukurannya seberapa adab seorang anak murid kepada ilmu dan kepada gurunya. Itu nang maulah inya bahasil. Biar pintar mun kada baadab. Biar pintar mun kada bisa mahargai ilmu, kada baadab lawan kitab, kada baadab lawan guru, maka orang tersebut kemungkinan di kemudian hari otaknya itu tumpul. Tumpul. Gara-gara inya kada baadab dengan ilmu atau dengan yang membawa ilmu. Nah, makanya banyak kita menyaksikan nang rahatan di pondok itu kada paham. Dasar kada paham lalu-lalu. Sakali sudah lulus, paham. Sakali sudah lulus, masya Allah banar. Karena inya menjaga adab kepada ilmu dan kepada gurunya. Nah, maka kawan-kawan nang kada pandai, jangan dihuhulut, jangan dihina, jangan maulu-ulu lawan kawan, jangan kaya itu. Bila kita tuh lah merasa pintar, ingatakan di atas kita nang pintar masih ada nang lebih pintar. Di atas langit masih ada langit. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas urang nang alim masih ada nang lebih alim. Jangan dihina, kawan. Dan janganlah menyukakan saudaranya yang dimarahi oleh gurunya. Ada melihat kawan disariki guru, katuju rupanya. Hapuk tu muha aja. Lagi ha muha. Jangan, jangan kaya itu lawan kawan. Kasian kawan. Karena ia membuat satu kesalahan atau malasnya dalam menghafal pelajaran. Karena yang demikian membawa kepada permusuhan dan perkelahian. Bila kawan tuh disariki guru, kita manawaakan, kita mempakalah inya. Ini menyulut api permusuhan di antara kawan kita. Kawan disariki guru, awak mahuhulut, awak pulang anu, manumpalak, manambahi, katuju ha pulang. Aku aja mun kawa hari-hari ngitu sariki guru. Makinnya ai bahual. Akhirnya bamusuh, bakalahian. Nah, jangan kita kaya itu lawan kawan. Nah, ini adab kepada kawan yang belajarnya sesama kita, belajar sama dengan kita. Dan di sini perlu kesabaran. Kita bakawan ni perlu kesabaran. Nuntut ilmu nang ditatai-tatai kita tu belum tentu orang nang menyamankan kita. Sakalas, belum tentu nang sakalas tu menyamankan hati kita. Maka diperlukan kesabaran ekstra waktu nuntut ilmu. Di asrama kaitu jua. Ada bisi kawan nang paling pangoler. Bilanya bangun, mun kada digulung-gulung, hanyar bangun. Ada jua nang bisi kawan pangantutan. Kantut haja di asrama. Ada jua, nya macam-macam balang kawan tu. Ada nang kawan katuju maambil nasi kawan kada bapadah. Amun tidak, lauk amun kawan hilang kada bapadah. Tu dimaklum banar tu, rahatan bakakawanan tu. Makanya sabar, harus sabar. Macam-macam balang, macam-macam kalakuan, Macam-macam sifat bisa kita temukan di kawan-kawan kita. Ada nang rajin manahajud, rajin jua tetamu maling. Ada jua. Ulun bahari ada bisi kawan urang Tanjung. Rajin manahajud. Bila jam 2.30 tu inya pasti bangun dah manahajud. Ini nang paling rancak tetamu wan maling. Nah, kan maling jam-jam saitu tu inya bacucuntan. Asrama ni kan nyaman handak dicuntan, kada pisit kukunciannya. Nah, inya nang paling rancak tetamu anu, tetamu maling. Maka basasambat bisa kada ruhui urangnya. Nyambat maling tu maweng. Maweng, jarnya, nya bakuciak. Macam-macam kalakuan kawan. Bisa jua nang kawan tu nang gayung kawan, gayung mandi kawan dipataki. Abut kawan handak mandi. Ekstra kesabaran. Sabar kita tu harus ekstra waktu kita bakawan. Karena kawan kita itu banyak nang kada manyamankan hati kita. Akhirnya gara-gara kawan kita bisa tahukum di pondok. Ya, maklum aja. Tapi jar urang pulang, mun sakolah di pondok tu jar, mun tidak ada membikin kasus, nanti tidak ada sejarah di kemudian hari. Jadi harus ada kasusnya tu, digundul oleh paguruan, dihukum, disambati, HP dicatuk guru pakai batu sampai pecah. Zaman nang HP kitok bahari, HP kitok hahanyaran itu. Pas guru razia, harau am, kana hampasi sidin. Itu sejarah namanya. Lalu kemudian hari kawa diceritakan bagaimana sejarah kita waktu sekolah. Nah, sudah. Jadi itu adab-adab, adabul muta'allim, adab seorang pelajar. Nah, kemudian beliau masuk kepada pembahasan nomor 4, yaitu huququl walidain, hak ibu bapak. Dua orang ibu bapak itu adalah sabab adanya kita. Dua orang ibu bapak itu adalah sabab adanya kita. Kalau tak ada keduanya, tentulah tak ada pula kita. Mama abah kita menjadi penyebab kita bacungul ke alam sini. Adakah di sini nang lahir kada bauma, kada baabah? Silahkan angkat tangan. Nang lahir kada bauma, kada baabah. Ada? Anak binjai. Langsung sangkut di pohon binjai. Kadada. Timun Mas tu pang yo, siapa umanya yo? Ada kalo film Timun Mas. Baimbalah Timun Mas ada bayi di dalam. Tu dongeng haja kalo itulah. Ada kisah nyata tuh. Ada memang manusia kada bauma, kada baabah. Siapa? Nabi Adam. Ada manusia nang kada baabah, tapi bauma, Nabi Isa. Ada manusia nang langkap, ada abah, ada uma, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang lain-lainnya. Semuaan manusia pasti ada memiliki abah, ada memiliki uma. Ini menjadi penyebab kita cungul ka muka bumi sini. Mun kadada kuitan, mungkin kadada bacungul jua. Inilah secara hukum adat, kalau tiada kesusahan pemeliharaan keduanya, tentulah kita tak akan mencapai kesenangan hidup di dunia ini. Kuitan nang maharagu kita, mama abah kita nang memelihara kita, sehingga kita bisa jadi orang, sehingga kita bisa menjadi orang hebat di kemudian hari, jadi orang sukses. Andai kadada kuitan, kaya apa kita handak ganal? Ada kuitan nang menjadi sabab kita. Mama melahirkan kita, mama menyusui kita. Ada jua nang kada menyusu wan umanya, menyusu lawan sapi. Maksudnya minum susu sapi, bukan menyusu wan sapinya. Yang jelas duitnya nih duit dari kuitan. Kuitan kita nang mancariakan duitnya, maongkosinya. Kaya itu pang sudah. Sampai ganal. Uyuh manyapih, mangganalkan kakanak ni uyuh. Paling uyuh sudah. Sampai umur 2 tahunan kuitan itu harus menyusui masih. Uyuh. Maka daya tahan tubuh kakanak ni lamah. Waktu inya lahir lamah, baganal sedikit ada tambah kekuatan, tambah kekuatan. Kaya itu pang manusia. Uyuh, lamah, fisiknya kada kuat. Maka kakanakan itu mudah garing, dikit-dikit garing, dikit-dikit sakit, dikit-dikit garing. Kaya itu pang. Minumi obat ini, tambahi tetamba nang ini, itu kakanak. Lalu kemudian kena diproses oleh Allah. Beganal, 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 sampai kepada puncak kekuatan manusia itu umur 30 sampai 40. Itu puncak kekuatan. Di mana titik kekuatan itu paling kuat antara 30 sampai 40. Rasaakan ha pian. Umur 30 sampai 40, itu kekuatan fisik kita. Saraba kuat di situ. Kaina bila lewat pada 40, mulai menurun. Inya hingga 40 aja nang paling kuat tuh. 30 sampai 40. Panggaringan kada tapi panggaringan. Maka gagah. Rahat wawagasannya, gegancangannya. Nah, makanya nang disuruh Nabi itu syabab. Kawin tuh syabab. Ya ma'syarasy syabab, jar Nabi, wahai para pemuda. Pemuda tuh taka bawah pada 40. Tuh pemuda. Ya, nah rahat gegancangannya tah. Membingkas tarus. Guring sorangan bangun bedua. Nah, nang kaya itu nang disuruh Nabi kawin. Karena tenaga kita ni rahat kuat-kuatnya. Bila sudah lewat pada 40, kena keluhan macam-macam. Darah lah kada normal, gula lah kada normal, kolesterol lah mauk banar, asam urat, saraba macam mauk. Lewat lagi pada 40, benaik lagi umurnya, bertambah lagi umurnya, tambah lemah, tambah lemah, tambah lemah, tsumma radadnahu asfala safilin. Dibulikakan lamah pulang. Kaya apa lagi kakanak bahari kada batanaga, kaina tuha ada masanya kada batanaga jua. Jalan jujuriring, mata pina kalaur, talinga kada tapi hawas lagi, jalan pina tamaju taundur. Sarabanya, sarabanya pina malamah pulang. Kaitulah kita manusia, kada kuat saumuran. Nah, apa nah handak kita sombongakan ya? Kada kuat jua kita nih. Nah, jadi uyuh banar kuitan maharagu kita, uyuh banar. Mun di sini lah pian handak mamikirakan, mun wahini ada kabab pian. Wahini ada orang bajual kabab. Bahari adalah kabab. Nih nang kaya ulun nih, kaya ulun nih. Nih masuk kakanak bahari nih. Kakanak era tahun 92. Bayi-bayi tahun 92. 92, 93. Zaman ulun kabab dada. Mana ada kabab zaman ngintu? Balampin jar mama bahari. Kau tu tuh ai jar mama diharagu bahari balampin. Mun kada balampin habis anu tilam ni kapoknya tumbuh. Bekamih haja gawian. Maka kamih daras jar abah. Han, kamih daras tu ciri babini jauh. Daras bakamih. Han. Kadang-kadang nang pahadangan manyinyilihi nang itu cor kaitu. Han mangamihi. Han. Bahari zaman-zaman nang kabab dada tah. Uyuh balampin, urang di Kalua nyambat balampin. Balapik, balampin. Lampin tu kan ada parlak. Parlak di bawah diandaki. Tahu lah parlak? Tahu lah kau parlak? Parlak, parlak tu nang plastik rajin tu nah. Plastik tu parlak ngarannya bahasa kami di Kalua. Parlak tu diampar. Karena hanyar diandaki anu nang supaya nyaman kada tapi sakit toh bawahnya. Kaitu. Han. Uyuh banar bahari. Wahini nyaman kakanak puruki kabab, puruki kabab. Subuh buang, subuh buang, tukang sampah nang milihiakan. Mambuang tu jangan ka sungai lah. Nah, mana artinya rumah pinggir sungai, jangan babuang kabab ka sungai. Ni bangkak-bangkak di sungai larut. Tu ngarannya maulah anu sungai jadi dangkal. Jangan, jangan kaya itu. Habis sungai anu apa ngarannya, kumuh jadinya, kada bagus selalu dilihat. Apa kanyanyamanan, bah pacul pur buang. Kanyamanan. Jangan, jangan, kebersihan tu dijaga. An-nadhafatu minal iman, jar pepatah Arab. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Nyaman orang wahini sudah bakabab, kada lagi nang kaya bahari, tumat manapas ka ulas tilam, kena subuh batatapas, wahini tinggal buang aja. Tapi ulun ada pang tadangar orang tuha bapander. Jar orang tuha, efek daripada kakanak dipuruki kabab tarus mulai lagi halus, ujar. Ni ujar lah, ni ilmu ujar nih. Bisa bujur, bisa salah. Jar orang tuha, efek daripada kakanakan tu dipuruki kabab tarus, ya nang si utuh longornya tu kada tapi ganal jadinya. Kanapa jar orang bahari maka ganal-ganal bisi pakakas jar? Han, karena orang bahari kadada nang kaitu. Orang bahari nang artinya basimpak gin kada, guai, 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 guai. Han, itu. Oleh karena dipuruki kabab tarus jar, lalu pertumbuhannya itu terhambat. Ujar. Ada orang tuha nyambat lawan ulun kaitu, ulun ni unggut-unggut ai. Tapi jar ulun masuk akal jua pang. Tapi nah iyanya wahini manusianya nang sasar bahalus. Itu pang nah iyanya, manusianya nang sasar bahalus. Karena manusianya halus, ya menyesuaikan bandanya, menyesuaikan urangnya. Macam-macam. Heeh. Ya anu pertumbuhannya tu lambat jar, model kaya mangarucut haja kaya itu, tapajal di dalam. Nah, jadi uyuh banar kuitan kita tu lah maharagu kita, apalagi nah halus-halus tu kadang guring mauk banar. Ada nang kadang-kadang guringnya imbah magrib, bangunnya jam 2 atau jam 1. Saurang mata ngantuk, inya bangun. Kaya itu pang marasaakan baanak kaya apakah? Marasaakan baanak tu lapah banar. Uyuh bangat baanak tu, uyuh banar. Mun kita jadi lalakian ni mungkin masih nyaman, takadang-kadang mangaruh ai, bini nang abut. Bini nang abut mangganalakan anak tu, uyuh banar inya. Nah, ketika kita sudah bisi anak, kita merasa kaya apa kuitan kita bahari maharagu kita. Kaya apa kuitan kita bahari mangganalakan kita. Kaya apa kuitan kita bahari maurusi kita. Uyuh banar itu. Bagaimana susah payah dan penderitaan, bahkan pengorbanan ibu dalam masa mengandung. Waktu batianan, susah payah, uyuh. Rata-rata manusia tak, kecuali Sayyidah Aminah, waktu mengandung baginda Nabi tidak ada susah payah dan berat sedikit pun. Uyuh kada orang batianan? Uyuh banar, ke situ kamari ayuk, ayuk membawa parut. Orang batianan uyuh banar, guring kada kawa lagi, handak bahiring gin lapah, apalagi batiharap. Sawat binian tu batiharap putar kaya gasing kam jadinya. Uyuh, barat, uyuh, lapah, banyak aturan rahatan batianan tu. Apalagi batianan hanyar. Diponis dokter ha pulang, ikam ni lamah kandungan jar dokter. Uma, macam-macam dijaga tu pang. Kada kawa handak bagawi barat, habis am pendarahan. 9 bulan lamanya dalam kandungan perut ibunya. Terkadang si ibu mendapat sakit dan kepayahan. Selama mengandung anak, ibu tu uyuh, lapah, mauk sidin, muntah. Ada nang kada kawa melihat sinar matahari, bibinian tu mabuknya. Saking mauknya rahatan batianan tu. Bila melihat sinar matahari, muntah. Talihat sinar matahari, muntah. Badiam di kamar bakadap. Kan ada bibinian batianan kaya itu, uyuhnya mangidamnya. Ada bibinian nang mangidam muar malihat laki. Ada jua. Bila laki kadada, mauk mancari. Mana lawasnya kada datang, mana, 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 mana. Manangis-nangis minta teleponakan. Lakasi bulik, lakasi bulik. Kena bila laki bulik, sarikinya pulang. Ada bibinian mangidam nang kaya itu. Mangalihi banar nang kaya ini. Ada jua mangidam nang tangah malam handak makan napa-napakah. Tangah malam. Ada lah ja tangah malam ni orang bajual anu, bajual gangan sop daging. Tangah malam. Di mana ada orang bajual sop daging? Jarang-jarang ada, mun di kota ni kok kurang labih. Mungkin ada warung nang 24 jam. Coba kami di kampung. Ka mana mancari sop daging tangah malam? Kada ditukarakan, amuk, menangis. Han, uyuhnya lah, macam-macam. Ada lagi bibinian nang mangidam nang makan babi. Bujuran, ini urang nang batakun hukumnya wan ulun. Kaluarga inya. Boleh lah guru, jar, urang rahatan batianan tu makan babi. Masuk lah guru ja bab darurat. Jar ulun kada. Kada masuk darurat. Tapi guru ai ja urang mangidam ni mun kada dipenuhi kahandaknya, kena anaknya baliuran. Ulun sahuti ai, jar ulun kakanak halus tu dasarnya baliuran, nya tuha ampih ai. Itu. Kada kawa jar ulun, kada masuk alasan balum. Orang mangidam dibolehkan makan babi, kada masuk alasan. Kada kawa. Lalu ulun berikan pandangan. Yang paling ulun khawatirkan, jar ulun, nang paling ulun khawatirkan, kalau kabulujuran inya mangidam makan babi, berarti itu kakanak nang di dalam parut ini bakahandak makan babi. Sedangkan babi itu diharamkan dalam Islam. Takutnya pas babi itu dimakan rahatan batianan, timbul-timbul gennya itu melekat pada diri si bayi. Pas bayi tadi, entah misalnya rupaan nang kaya babi, atau kalakuan nang kaya babi. Kalau kalakuan kaya babi, wah, parah pian. Kaya apa kalakuan kaya babi? Babi itu paling katuju badiam di tempat nang kotor-kotor. Di padang licak, di pecirinan, katuju tu babi menyedot di situ. Baudak di lumpur, itu katujuan babi. Khawatirnya kalau gen itu jadi, lahir anak ini, maka anak ini pun kada senang dengan kebersihan. Hidupnya katuju nang kotor-kotor. Yang lebih parah lagi apa? Babi itu memiliki nafsu makan yang berlebihan. Apa aja dicucurnya, apa haja dimakannya. Tahi gin inya handak makan, makannya. Babi tu. Khawatir amunnya kalakuannya tu kaya babi kaya apa? Pamakannya kaya babi kaya apa? Ada yang lebih parah lagi, nafsu seksnya babi itu berlebihan. Kadang-kadang babi itu umanya ni nah, abahnya tu kadada lagi, timbul umanya batianan, umanya babi. Siapa nang mahamili? Anak-anaknya nah halus-halus tu nah. Itu manunggang umanya. Busiah pang, itu tu melekat pada diri si anak tadi. Harau kuitan nang dizinahinya. Harau mintuha nang ditunggangnya. Harau dangsanak nang dihantamnya. Kaya itu tu babi. Nah, itu tu paling bahaya banar. Ya, alhamdulillah, mbah inya batakun itu tadi kada jadi. Kada jadi handak makan babi. Bubungulan dalam hati ulun bamakan babi, nang apa? Mangidam handak makan babi. Makanya mangidam tu bibinian ai sasadangnya haja. Jangan tapi mauk pian. Nah, nyaman-nyaman haja mangidam tu, anu, mangidam ja handak batamuan Guru Yanor, ayuha. Nyaman haja ditamui, ya kalo. Ulun rancak kaya itu aja nang bibinian batianan tu, anu guru ai jar, anu handak batamuan pian ja, mangidam, tamimpi-mimpi sudah ja, oh, ma aleh jar ulun. Maka bapandir bahujung, anu pusutakan guru ai di parut ai jar. Uma, heh, ni lapah banar ngini. Kada ulun mamusutakan, kada. Ulun lah mamusutakan ini. Bapusut bibini urang. Ya Allah. Nah, banyak tu ulun tatamu nang kaya itu, mangidam handak batamu pian guru ai jar. Doakan ja anak ulun mudahan kaya pian ja. Jangan ja ulun. Kaya ulun napa? Muha nang kada bungas ngini. Siah lahir muhanya mirip ulun kaya apa? Nah, jangan dong, muha ulun ni kada bungas. Orang tu jaka bapadah nang muha kaya Verrell Bramasta, ya oke lah kaya itu. Doakan guru ai mudahan muhanya kaya Verrell Bramasta. Nah, bagus muha kaya itu. Ini mudahan anu kaya pian, kada ja ulun. Muha kada bungas nih handak sama ulun lah. Ayuha kada bungas tapi payu guru ai jar. Nah, itu nang paling bagus tu. Katurunan payu. Ya Allah. Terkadang si ibu mendapat sakit dan kapayahan rahatan batianan tadi. Uyuh, lapah, sakit. Sedang si bapak belum lagi anaknya lahir, ia berusaha mencari rizki demi keperluan segala sesuatu untuk menyambut kedatangan anaknya yang dinanti-nanti waktu kelahirannya. Uma lapah mangandungnya, abah lapah cariakan duitnya. Kaya itu tuh kuitan kita. Lapah cariakan duitnya. Uyuh sidin. Demi menyambut sang buah hati. Belum lagi wayah ini orang banyak beoperasi. Karena zaman alat-alat operasi tambah canggih, ya Allah gunakan itu. Sehingga banyak bibinian-bibinian wayah ini nang beranak tuh kada normal lagi, operasi tarus. Karena alat operasi makin canggih, ya Allah bikinkan keadilan. Alatnya ada, harus dipakai dong. Maka bibinian kita banyak nang lahirnya kada normal lagi, beoperasi. Di mana aja baranak? Di rumah sakit anu, beoperasi. Coba orang bahari, lihati orang bahari, ada nang beoperasinya lah? Dada, karena alat operasi belum ada. Jadi bubuhan suku-suku di pedalaman tuh, mana adanya beoperasi? Alat operasi tidak ada di tengah hutan. Inya handak baranak sakit parut, nah babirangkang kaya ini nah, hadapan kayu ganal. Ini pohon kariwaya nih, rihal nih misalnya. Babirangkang hanya kaya ini nah, mahadang anu. Huee, keluar juhutnya lagi nah, angkatnya. Kada tapi repot kada. Itu buhan pedalaman tak. Manatak nang tangki pusatnya haja gin pakai gigi, kap ukangnya. Di pedalaman, di TV haja pang melihat. Kada tahu nang kenyataannya. Han kaya itu. Kenapa di sana orang beranaknya normal? Ya karena memang alat-alat operasi itu kadada. Jangan pian zaman orang-orang di pedalaman, zaman bahari banar. Zaman nini ulun masih hidup, itu orang kada tapi ada beoperasi. Nini ulun tuh meninggal 2005. Mun kada salah tuh 2005 kah 2004 ya. Rasa-rasanya tak. Ya, ulun lagi sekolah sanawiyah, ninggal nini itu. Rasanya 2005, mun kada salah tak. Beiringan ja wan abah guru. Zaman nini itu masih hidup, jarang ada bibinian beoperasi di wadah kami itu. Kenapa? Nini nang tukang bari palungsurnya. Han, arwah nini di kuitan mama tah. Kuitan mama. Nini itu bisa membari orang banyu macam-macam. Jadi bila orang handak beranak, tulin nah, datangi jar urang wadah nininya Yanor jar. Datang tuh orang bawa botol, "Une, handak beranak ni ai. Beriakan nang palungsur." Nah, bacaakan sidin nang. Nah, maambil karudung sidin. Barang ai bakarudung orang bahari asa batukup ha kapala. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, turun budak di patapaan. La ilaha illallah, turun budak di kalimpunan. La ilaha illallah, turun budak umpat di air. La ilaha illallah, turun budak kada barasa diberi Tuhan nang kuasa. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaya itu bacaan ampun nini. Sampai hari ini ulun masih hafal. Karena nini maudal ilmunya tu lawan ulun. Maulurakan ilmu tu lawan ulun. Aku jar nini kada maulurkan lawan nang lain karena aku kada percaya. Wan utuh ni pahapalan jar sidin. Utuh ni setumat ja dilajari hafal. Nah, palungsur tu palungsur baranaknya kaya itu ampun nini. Karena nini itu bilanya imbah urang baranak rajin, kadang-kadang bibinian tu salah pamakan. Kan banyak pantangan bibinian tu rajin. Banyak pantangan. Imbah baranak tu banyak pantangan. Banyak pantangan. Apa pantangannya di antaranya? Bisa bibini itu tamakan tarung buririt. Mauk tu, haning kapala. Tahu lah binian tarung buririt? Oh, tahu lah, oh. Tarung buririt tu bahasa Kalua, bahasa pian tarung pipit. Bahasa Kalua tarung buririt. Itu binian imbah baranak kada kawa tamakan ngintu, haning kapala. Bila sudah haning kapala minik, datang tu ka wadah nini, "Ni, mauk ni." Lum bacaakan nah sidin. Bismillahi hayyun qadratullah, hayyun manyadiakan kahandak hambanya Allah. Darah gaurah hampadu Rasulullah, mana yang kuning, mana yang putih, mana ya Rasulullah. Tawar Allah, tawar Muhammad, tawar baginda Rasulullah. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ah, tatamba mauk. Mbah nini niupakan tu ampih. Karena ada mata urang bapatik. Tahu lah mata bapatik. Bapatik tu jar urang tuha disumpit iblis jar. Bisa kana sumpit iblis, selalu di mata ni kaya ada banda, padahal bandanya dada. Dicek ja, dada bandanya, tapi rasa ada. Tu ngarannya bapatik. Mun sakit mata, habang mata. Mun bangkak tu tampuyukan. Tampuyukan tu tatambanya kasai banyu kamih sorang. Tu tatambanya. Bakamih nah, cur, tanai andak ka mata sini, ampih am. Tatambanya tawar sapuhun. Ujar urang tuha, jangan nyalahkan ulun lah. Ulun ni ujar aja jua. Amunnya bapatik tu rasa nih mata ni kada nyaman, rasa ada badigil-digil di dalam, tapi kadada bandanya. Bapatik ngarannya. Nah, tu datang ka wadah nini jua ta. "Ni, jar, mata bapatik," jar. Itu, nah, kena sidin maambil baras. Baras tu baandak di cupak. Tahu lah cupak? Cupak tu tampurung. Gasan mangaut baras urang bahari, mana ada urang bahari baisi nang kosmos, baisi rice box tu kadada. Urang bahari gadur wadahnya baras. Gasan manimbanya pakai cupak. Cupak tu ya tampurung. Tampurung. Nah, pakai tampurung. Licin burit tampurung tu, napa badiam dalam baras ha gawian. Itu urang tuha bahari. Ini ambil nini, nah nini manatak. Ada nang dibaca sidin, tik-tik burung jalatik, jar sidin. Apakah tu lagi sambungannya? Kena tatak sidin bila baras tu malacung, tik jar. Malacung baras, malacung jua tu patiknya nang di mata tadi. Ampih kah hudah, jar nini. Inggih ni, ampih dah, jar. Han, urang bahari hebat, keyakinan urang bahari itu hebat banar. Ada nang bisa mambari saraba macam panyakit, ditebari sidin tatambanya, bacaannya ras kutiras. Urang handak waras, aku handak baras, jar sidin. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaitu ja. Ampih, urang sakit parut ampih, sakit gigi ampih, sakit kapala ampih. Ada ja wadah kami tu, macam-macam di Kalua tu, macam-macam banda ada. Macam-macam kalakuan ada. Ya, nah, tamasuk palungsur baranak sangkalang-sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu, ujar. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, tu wadah kami ja jua nang mambari palungsur kaitu. Kanapa urang bahari jarang baoperasi? Karena alat operasinya belum ada. Ibarat ada pun kada canggih banar. Maka keadilan Allah Ta'ala kaya apa? Diulahakan bila binian handak baranak, kada tapi baoperasi. Adil banar Allah Ta'ala tu. Pas alat operasi makin canggih, diulah Tuhan nang binian kada tapi kawa lagi mahajan. Kada tapi kawa lagi, nang mahajan kada tapi kawa lagi. Dah baoperasi, babalah parut. Dua anak dua kali babalah, tiga anak tiga kali babalah, babalah tarus. Nah, karena alat-alat operasi makin canggih. Allah Ta'ala tu adil. Mun alatnya canggih, tapi kadada nang mamakai, rugi. Yalah. Makin banyak artinya kecanggihan, makin canggih jua penyakitnya diulahakan Allah Ta'ala. Kaya itu pang alam ni sudah. Sabarataan itu sudah di dalam keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mama lapah mangandung, abah pang lapah bacari. Uyuh. Coba bayangkan kita lalakian, nah hanyar bisi anak. Hahanyaran tadapat bini batianan, itu nabung kita, nabung. Nabung. Ulun tu waktu bini ulun nang pertama tu batianan tah. Itu. Waktu anak ulun nang pertama, salah sambat ulun. Waktu anak ulun nang pertama dari bini ulun batianan, nah itu tu ulun jadi pikiran bini batianan tu. Cari duit nabung. Kanapa? Ni dalam masa 9 bulan ni kakanak ni kada seumuran diam dalam parut. Pasti inya kaluar. Nabung nah, baya tadapat sudah positif bini batianan. Nah, nabung. Nabung, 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 nabung. Sampai manabung duit gasan batasmiah. Mamikirakan sampai batasmiahnya dipikirakan. Manabung gasan manukar kambing. Itu kada nyamanan urang handak baanak, maulah nyaman ai. Mun sakadar maulah nyaman, mun sudah nih nang baisi nih kaya apa? Han, uyuh banar. Si abah mancariakan duitnya. Bayangkan pian munnya baranak bini simpanan kadada, tabungan dada, ya apa? Minik tu pang. Maka bini setengah mati dan nang kaya itu, duit ke sajampal pirut kadada. Ayo kaya apa pian? Uyuh banar. Nah, jadi abah kita uyuh mancariakan duitnya, mama uyuh mangandungnya. Ketika kita nang beisi anak, kita akan bisa merasa, kaitu lih abahku bahari, kaitu lih umaku bahari. Uyuh banar, uyuh. Pada intinya apa? Orang jadi kuitan tu lapah, uyuh. Nah, maka sebagai anak di sini diaturkan ada hak-hak yang wajib kita tunaikan, hak-hak kuitan nang wajib kita tunaikan. Setelah anaknya lahir, dipeliharanya pula dengan sungguh dan dengan penuh kesayangan. Ketika anak sudah lahir, dipelihara bujur-bujur, disayangi bujur-bujur. Bah pian mun kada sayang lawan anak, ada nang micik ke hidung. Mungol ngini ja nangis tarus, top piciknya di hidung, mati kakanak. Berarti inya kada sayang. Tapi kita ni kan sayang lawan anak-anak kita. Sarewel-rewelnya anak kita, ya anak kita. Sapanggal bentuknya hantu, ya tatap anak kita. Kada kawa dihapus-hapus. Nah, kawa pang dihapus artinya ampih ja jadi anakmu, karena inya hantu pang. Tatap ai sambatannya itu anak saurang lah. Disayangi bujur-bujur, sayang bangat lawan inya. Dalam pemeliharaan, si ibu belum mau tidur sebelum anaknya tertidur. Bayangkan hebatnya bibinian tuh. Mun anaknya kada guring, inya kada mau guring. Mengguringakan anak dulu. Ibu tak mau makan sebelum ia makan. Belum anak ni makan, uma ni kada mau makan jua. Kalau anaknya sakit, apa tu bacaannya tak? Napa bacaannya, Ustaz, tak? Oh. Kalau anaknya sakit, sedaya upaya ibu dan bapak berusaha menyembuhkannya, menyembuhkan badannya, menyembuhkannya, badannya dimandikan dan digosoki tiap-tiap hari. Pakaiannya dicuci. Ketika kuitan mamalihara kita, guring kada mau kuitan mun anak kada guring. Makan kada mau mun anak kada makan. Kalau anak garing, sakuat tenaga mama abah tu pasti maampihakannya. Bawa batatamba kampung, bawa ka wadah dokter, bawa ka wadah tukang urut, bawa ini, bawa itu. Nang penting anak sembuh. Nah, di sini ulun ingat banar mama bakisah, "Ikam tu tuhai," jar. "Ikam tu tuhai," jar sidin, "hidup di tukang urut. Ikam tu tuhai hidup di tukang urut. Dikit-dikit tasilaho, dikit-dikit parut bakura," jar urang tuha bahari. Tahu lah bakura? Urang bahari bisa manyumbalih kura jadi parut. Ulun ni paling rancak garing. Kalau ulun ni lagi halus panangisan, panggaringan, panangisan, panggaringan. Sampai ada sapupuan ulun tu saking mauknya malihat ulun ni nangis, "Buang haja Su ai," jar. Nya uma ulun tu Usu pang urang nyambat. "Buang haja Su ai," jar, "nang halus ni, mauk banar nangis tarus," jar. Parak dah kaya Nabi Musa ulun dibuang sungai. Saking panangisannya. Nangis garing, nangis garing, nangis garing. Lapah abah maharagu ulun. Lapah mama maharagu ulun bahari. Uyuh banar. "Untung ja," jar sidin, "ikam baya sudah ganal, untung haja pang pintar tuhai." Pintar, alhamdulillah. Jar ulun, alhamdulillah nang panggaringan ngini ma ai bagamatan handak membahagiakan pian. Bagamatan handak membahagiakan abah. Kita ada kemampuan, kenapa kita kada bahagiakan dengan, kita kada membahagiakan kuitan kita? Apa nang dikahandaki, tawari karena kita mampu. Napa lagi ma kahandak pian, bawa aku ka Makkah, jar sidin. Bawa. Sudah dibawa dua laki bini, hudah ditulakakan ka Makkah. Napa lagi pakahandak bah bulik di Makkah ni, rumahku baikiakan, baikiakan. Rehab rumah. Direhab rumah, bagusi, nyaman bawa minantu ja uma ka rumah. Han kaya itu, mun rumah kada baik, ngalih bawa minantu. Napa lagi pakahandak imbah ni? Imbah ni jar sidin, rumahku, rumah sudah baik ni, sarahku ai lagi, kau haja kalau gin handak babini, dipapa ai jar sidin. Han. Itu tambahan ja itu, kada ada itu. Tambahan ja maskor. Berusaha kita membahagiakan kuitan, karena bahari kuitan lapah maharagu kita. Ulun pribadi khususan lah, mana panggaringan, banyak habis duit kuitan gara-gara mahidupi kita. Han, uyuh banar. Nah, makanya sudah ganal ni bapikir ai, tampulu kuitan masih hidup, di sini kita handak babakti, membahagiakan lawan sidin. Mun sidin sudah mati, kita lain lagi kisahnya. Ini tampulu, tampulu sidin masih hidup, tampulu sidin masih wagas, di situ kita handak membahagiakan. Kapan kita handak membahagiakan kuitan kita kalau kada kuitan lagi hidup nih? Jangan sampai kuitan kita tu mati, mati menyaksikan kita jadi anak nang kada baik. Wafat kuitan kita, beliau sudah menyaksikan semua anaknya berbakti kepada beliau. Itu nang kita kehendaki. Jangan anak wani banar lawan kuitan. Jadi anak wani menyahut, wani manggintak lawan kuitan. Dabau ja mahampas batis. Wani banar. Bungol abah ni jar. Abahnya sebetulnya bungol. Saking kakanakan ni lah. Nah, apalagi mendekati kiamat ni jar Nabi, "An talidal amatu rabbataha." Mendekati kiamat di antara tandanya budak melahirkan patuanan. Maksudnya napa? Anak banyak katulahan lawan kuitan. Ini di akhir zaman. Silahkan pian cek di mana-mana. Banyak pian akan menemukan anak-anak yang durhaka kepada orang tuanya. Nah, oleh karenanya, kita-kita nang duduk di majelis ini, belajarlah untuk berbakti kepada orang kuitan, berbakti kepada orang tua kita, kepada kuitan kita senantiasa. Dalam keadaan apapun, kuitan kita tu kita himungi. Kalau kita bisa membuat abah kita jadi raja, mama kita jadi ratu, kita pun akan dirajakan oleh orang lain. Rezekinya dirajakan oleh Allah. Kemuliaannya, pangkatnya dinaikakan oleh Allah. Berkat apa? Merajakan kuitan kita. Sebaliknya, bila kita maulah kuitan kita jadi babu, jadi pembantu, maka Allah Ta'ala pun akan membuat kita layaknya seorang pembantu. Mau dipintangan rezeki, pangkat, dan lain-lain sebagainya. Makanya kuitan ini kunci utama kita. Tidak ada orang sukses yang berani dengan orang tuanya. Aja ingin situ gin dulu lah, mengantuk mata nah. Tukang bacanya mengantuk ya pakisah. Nah, tagiji-giji ulun bacaramah. Gin situ gin dulu, kita sambung bulan nang akan datang kena insyaallah. Minta ridho, minta halal. Mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah, ala hadratin Nabi, al-Fatihah.